Yián zedún ekthibis buli hoó, foráleká buli hoó, alem buli hoó, ya mastor buli hoó, amam buli hoó, zedún manúic Arkanor zobinottú zedún Ruáingga dec bidec ói giyé goi, bekkúne hoi fare de honnúa hon hálotot hoddúr kúcit asé de. Lamba thaim lóti maa félaiyaré fua dáiye goi, bóin félaiyaré bái dáiye goi, héndilla obostát. Héndilla obostát mazé añára tin barak goríyaré dui barakottú bicí, 40 lákor mazé tokriban 45 lák ehón Arkanor zobinor baire. Toi hé hálotor mazé ehón añárattún báfa foredde honnúa hoddúrot, hoddúrot cánti, hondilla cántit asé de bekkúne hoi fare. Kessú cánti no táke, baade yó nizoré nize dúka dedde héndilla mikká táit fare. Baade Allaye bekkúnoré sóigan buzíbolla toufik douk. Ehón kessú hotá hoitó saidde, añára dec bidecor mazé así. Hondillar mazé bidec foóñssi giyé de bekkúne hoi fare zulúm hái. Maye fua duñrai diyé, hoódde óile ma fua zulúmor cíkar óibo buli aré maye zulúm bordac gorí aré fua duñrai diyé héndilla. Bafe fuaye hé hálotot duñrai diyé, bóine báiye ó de hé hálotor mazé duñrai diyé. Ehón añára dáiyi de koumor bútotti zettór mazé alhamdulillah tákoiya hodún nojuwan foida óiye. Keéngorí foida óiye, jiníc yíanot aá foredde. Allaye saiyé, alhamdulillah, bekkún ekthibis, fannawala, moloi, mastor, zanoiya, lamba, barik, boksar mastor, karati mastor, e mastor, o mastor, bekkún dec bidecot giyé goi. Mok loi hoijja di dáiye goi de asé, endilla bidecot giyé goi. Kessú kessú maincé yó zodi hoitó saá, Arkanor zobinor mazé endilla baade in, hénten bout hoitó saá, bar hálikka no zai uzugan hoidde. Ehón Arkanor zobinor mazé, macállah, tabarakallah, ze thim toiyar óiye, thim híba toiyar goríbar cómot mazé, thim híba toiyar goríbar cómot mazé, hás gorí aré thim híbar amiror muhtarom Háfez Ataullah sáf. Híba Arkanor zobinor mazé lamba thaim kiyólla añára tabbe goijjé de híinor egana guccí, tabbe goijjé de híinor hándan, tabbe goijjé de híinor baade bái berador faijja, héndilla zindigi ttu guzariyaré aiccé de hísafe. Hé hísafe añárar foribec hon hálotot zindigi guzaijjé de híyan bekkúne hoi fare. Hé zobinor mazé zodi fil toiyar gorá forer, hé koumor mazé zodi nojuwan filiyar toiyar gorá forer, en hoódde óile hon hálot amirul muhtarom Háfez Ataullah sáfottú hon hálot guzori giyé goi de andaz gorá za. Kessú maincé híyanor hál hálot ókkol zane de hísafe, híyanor mazé añárar amir sáfottún bicí lamba thaim sóida foriyaré, hañdi hañdiyaré, Allar hañsé engoriyaré sóida foriyaré, hañdi hañdi guzori guzori sukór faní far buri giyé goi de, héndilla wokto ódde giyé de asé. Yián kiyólla? Nizor koumolla, Allattú basi faribólla, koum azazi faibolla, héndilla bicí mehénnot ókkol goríyaré uggúa thim toiyar goijjé de Arkanor zobinot doura koumor bútore nojuwan báiyain tákoiya. Bicí mehénnot ókkol faiyé de héndilla andaz goillé bekkúne buzí fare. Híya baade yó híbar sáñti báiyain dec bidecór mazé yián goríbolla, toiyar óibolla, mozbut óibolla, bidecór mazé endilla rainnicín mazé át tuliyaré Allar hañsé foriyad gorí hañdi hañdiyaré átor cétti zobinor mazé faní buri giyé goi de héndilla yó asé. Héndilla yó hásti ókkole mehénnot goijjé de héndilla yó asé. Aijja híin gorí baade ekkán fil mozbut óiye, fil, fil. Fil mozbut óiye de híyanor uggúa ze honó uggúa hásti, ze honó uggúa bonda, ze honó uggúa insán, ze honó uggúa ummot, Allar nobir ummot, Ruáingga koumor bútottún ze honó uggúa hástiye zodi moidan híyanor hélaf gorér héen hoódde óile híba Ruáinggar bicí bodda ducmon. Híba Ruáinggar híyatte aró ducmon ar nái. Kiyá moidan híyan hámaha lagibó, hámaha lager, hámaha lagitó. Hé hísafe lamba thaim age yó mehénnot goijjé buli hoór murubbi ókkole, híya baade yó ehón zettót mazé Arkanor zobinor mazé moidan híyan toiyar óiye, Arkanor nojuwan zettót mazé mukabalar mazé asé, hé hálotor mazé zodi morkozor moidanor fil híyanor ducmonai gorér héen hoódde óile íba Ruáingga ducmon. Ze honó uggúa ók íba. Ya mui ók, ya arekzon ók, ya moloi ók, ya mastor ók, ya ze honó uggúa ekthibis ók, íba Ruáingga ducmon. Hótolla mor báiyain, añárattún hásti, ze honó uggúa hásti loiyaré ya mui loi arekzon loi, ya arekzon loi, arekzon loi, héndilla bonaboni nozoriya bec kom óiyaré zodi ektalabi ór hén hoódde óile moidanor ektalabi nuwa foribó añárattún, moidani ektalabi. Kiyá moidan yíanolla bicí hásti ókkol kurbani óiye de asé, moidan yíanolla bicí murubbi ókkol kurbani óiye de asé. Hé hísafe moidan yíanolla añárar amirul muhtarom barbar kurbani óiye de asé. Moidan yíanolla guzori guzori, moidan yían mozbut goríbolla guzori guzori haindé de asé. Faáror mazé sukór faní burai félaiye de héndilla asé. Héndilla wokto asé. Antasó gorí faribá, hóboro sai faribá ekkán dana. Aijja tui 5 bosór fissá zo, 10 bosór fissá zo, 6 bosór fissá zo, 7 bosór fissá zo. Héndilla goijjé de gorí baade aijja moidan yían edduror mazé foóñiccé de, Allaye foóñsaiye de, tará foóñsaiye de hén no. Tará mehénnot goijjé, hítara usila, añárar amirul muhtarome mehénnot goijjé, híbar sáñti ókkole mehénnot goijjé, aijja moidan yían, alhamdulillah, Allaye edduror mazé kayem dayem raikké. Zodi hér bútore añáttun ar uggúa maincór nozoriya loiyaré no boner hén hoódde óile, aññí zodi moidani ektalabi gorír hén hoódde óile bilkúl golot. Híyan bilkúl golot. Bekti, ze honó uggúa bekti hástir ektalabi óit fare, moidani ektalabi ói no fare honódin. Kiyá moidan yían, yían mujahidor moidan. Moidan yían Ruáingga koumor moidan. Moidan yían Ruáingga mozlum maa boinaindor bodolar moidan. Yían Arkanor azazir moidan. Hén ódde óile zodi azazir kélaf, moidanor kélaf, azazir kélaf. Moidanor mazé endilla honó ekkán azazir mazé ze honó ekkán azazi luwa forer, dec koumottú azad fa forer, hén hoódde óile, héndilla hazaró ya héndilla murubbi ókkol, héndilla kurbani óiye de murubbi ókkol héndilla asé. Lekin murubbi híine kurbanire muúntu rakíyaré, kurbanire muúntu rakí, cóidore muúntu rakí, héndilla koumor azazilla buli hoiyaré hítara dilore bañdí Allar rastat mazé lame de. Toi incállah, mehénnot zaiya no, mehénnot kamiyab óiye. Kamiyab óiye de zagar mazé zodi añára dec bidecót mazé, social mediar mazé na bóle ite endilla, uite ondilla, ite barik, ite niroc, hén hoór hén hoódde óile, híyan ekkán alada befar. Social mediar híyan ekkán alada befar, híyan baár decór mazé social mediat. Lekin moidanor kélaf zodi ze honó kiyé goré hén hoódde óile moidanor mazé hár kiyé alhamdulillah, amirul muhtarome eddúr foóñsai diye, Allaye haré hoddúrot, hattí hodún ham, hattú hotún ham loibo de híyan Allah Rahmanur Rahim íbaye hoi fare de. Hé hísafe Arkanor zobinor fil zetot mazé mozbut óiye, fil zetot mazé toiyarit asé, hámaha hár kiyé ham híyanor mazé tuaijjo don, híyan óiye de Ruáingar hók, híyan óiye de Islami hók. Zodi añára híyanor mazé filor zodi ducmanai gorír, filor ektalabi gorír, hén hoódde óile morkozor moidanor ektalabi gorír, hén hoódde óile ya duniyair mazé yó Ruáingga koumoré juab dite muckil ói zaiboi, akérator mazé yó Allaré juab dite muckil ói zaiboi. Hótolla mor bái, yián ekkán sunehri mouka. Aijjattún 1 bosór age, aijjattú 6 mac age accíl de dhila hálot, ehónor hálot ar dhila. Aijjattú 6 mac age héndilla hár faijja, hár bái bái, héndilla dec bidecór mazé bái bái miyaiya. Ehón híyantún hon hálot híjorotor zobinor mazé óiye de, hon hálot híjorotor zobinor mazé guzoredde, hon mehénnot híjorotor zobinottú goredde, iínoré zodi báfir hén hoódde óile ektalabi hoóde híyan bilkúl gorá noza. Toi iín mehénnot goittí yó kurbani ówa foijjé, Allar bonda ókkol, Ruáingga mozlum ar fuain ókkol, héndilla murubbi ekram ókkol, kurbani ówa foijjé. Hálot yián aníbolla. Aijja yián aiyaré zodi social mediar mazé hala deranga, barik edde ikká, fummikká, fosimikká, híin loiyaré zodi ektalabi goríyaré zodi social mediar mazé ya héndilla honó uggúa hálotor zodi muúmikká zagar mazé fissá ek kodom marar hén hoódde óile, akérator mazé yián Allaré juab diya foribó, duniyair mazé Allaré juab diya foribó. Duniyair mazé yó Ruáingga koumoré juab diya foribó malic. Hótolla hoitó saidde mor bái, ektalabi fúrai di felon. Yián akéri mouka, héddur lagedde, kiyólla mor buzát, yián óilde akéri mouka. Yián zodi Ruáingga koume hára felar hén hoódde óile, Ruáingga koume Arkanor zobinor mazé moidan faiba, banai fari baade, Ruáingga koumor mozlum maar fuainde fil toiyar gorí baade, zulum háiye de maar fuaye laçí dóri baade, zodi yián hárai felar hén hoódde óile tabahi. Rohingya koumor tabahi, koumor honó ekkán name nicán no táibo de héndilla. Hé hísafe zetará lamba thaim ektelafi goijjé, Allaye taráre buzíbar toufik douk, zetará social mediar mazé barik edde niroc, hala edde ranga, fuk edde fosim héen gorér, Allaye taráre buzíballa toufik douk. Tótolla hoitó saidde, ehón kiyólla bekkún óiye de bolir dhuñá hoóde híba, duniyair mazé dhuñá hoóde híba sób kessú. Aijjattún 6 mac agor hálot, aijjattún 1 bosór agor hálot, aijjattún 2 bosór agor hálot, aijjattún 2 mac agor hálot, aijjattún 1 mac agor hálot, aijjattún 1 háfta agor hálot. Hondilla koumor nozoriya, gair koumor nozoriya, hondilla de híyan añára bekkúne buzí farir. Buzí farir de hísafe Allaye bekkúnore buzíballa toufik douk, bekkúnore Arkanor zobinolla, koumolla, Allattú basi faribálla, ziyán duniyair mazé goijjúm híyanor notija akérator mazé loibálla, duniyaittú kessú noloiyaré akérator mazé Allar torfóttu loiyum, Allaye dibo de hádiya. Hé torika loiyaré Allaye bekkúnore báfibálla, bekkúnore buzíballa, bekkúnore goríballa Allaye moré yó hár kiyóre toufik douk. Kiyóre social mediar mazé bout dhilla, Allahu alam, ite uite hoiyaré ziyán ekkán ham goríbar thaim asé, híyanore zaiya gorí féladde héndilla asé, ziyán muúmikká zaibo de, manúic uggúa muúmikká loizai faredde, híbare fissá théli dedde héndilla asé. Mogor hákikot zetará social mediar mazé, social mediar mazé honó ham no, social mediar mazé ekkán ouzai diya asé de, social mediar mazé át barai diya asé de, ham óiye de Arkanor zobinor mazé, wotónor mazé. Social mediar hín loiyaré zodi fissá zargói hén hoódde óile híba yó obus mikká mamala óibo. Ar social mediar mazé ziín héraféri mikká ikká tikká gorér, híin ekkán Ruáingalla ducmanai gorér fán héndilla óibo. Ehón ek báiyore ek báiye thani loibar okto, ek báiyore ek báiye bukot loibar okto, loiyaré wotónolla hon hálot, kodom uggúa zodi muúmikká boçáir hén hoódde óile wotónor mofaatot mazé hondilla óibo de. Jiníc híyan báfibar oktot mazé zodi hálot gorér hén hoódde óile Allaye maf nogoríbo, Ruáingaye maf nogoríbo de thaimoré. Tótolla Allaye bekkúnore buzíyaré, sóigán buzí, sóigán báfi, sóigán goríbolla, sóigán goríbolla Allaye bekkúnore toufik do, moré yó hár kiyóre. Toi yiánor mazé bicí mehénnot kurbani goijjé de héndilla hásti ókkol fuain sára, nizor bibi, adoijja bibi sára, adoijja fuain sára zindigi gorédde, hala górot, andárot, ikká uikká héndilla zindigi gorédde asé. Hítarar mehénnot ki céraf bana Arkanor zobinor Ruáingga koumor azazi, Arkanor zobinor hók, nojuwane laçí dóriyaré añár maar bodola aññí loiyum de híyanolla. Te hé hísafe añárar murobbi ókkolor kurbani zodi yad táker hén hoódde óile, murobbi ókkolor fúañre zaga zaga zaiyaré sukór faní félai de híyanor yad táker hén hoódde óile, ektelafittú duré zonnán bicí behétor óibo. Ze honó uggúa hásti zodi wokto diyé hén hoódde óile woktóre zaiya nogoríba. Ek din wokto diyó, ek din mujlisot cámil óiyo, ek din sukór faní félaiyó, woktóre zaiya nogoríba. Itar hotá, hítar hotá, ikká uikká duniyabi gairot loiyaré woktóre zaiya nogoró. Wokto uánoré kodor goró, ziyán tuñí murobbir fúañre ek din wokto di faijjó. Tuñí bála mujlisor mazé ek fúça sukór faní félai faijjó. Híyanor yad goríyaré muúmikká boçó bicí behétor óibo. Allaye bekkúnore buzíyaré, báfiyaré, muúmikká kodom boçáibolla Allaye bekkúnore toufik douk. Ehón hálot, híjorotor zobinor hálot bodola, dec bidecor hálot bodola, gorónor hálot bodola. Kiyólla kurbanir fisóttu azazi. Hé hísafe añárar amiror muhtorome kurbani zeté dhobol ar dhobol ói giyé goi, alhamdulillah, Allaye hálotoré bodoli di félaiyé. Azazir fisé kurbani asé de híyanor akol demak estemal goillé buzá zaibo. Tótolla hár zobine zaga zaga hálot zetót bodola óit fare, Allah Rahmane Rohime añárar rahmotor nozore saiyé. Hé hísafe Allar rahmotottún fissá no táki, añára muúmikká táki. Allaye bekkúnore buzíbolla toufik do, moré yó hár kiyóre. Te acá gorí de, hás gorí zedún bái ain social mediar mazé ektelafi ikká de ikká bokuwasi ikká tikká gorór, hínottú duré zonnán behétor óibo, hamoré muúmikká zaiyaré thani loi. Morkos salu, aññí yó salu. Morkosolla kurbani diyé de hítarar yad goríyaré muúmikká boçó. Incáallah, Allaye háir goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.